Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Igualdade selebra Loron Nasionál Feto iha munisípiu sira. Nune'e aproveita bele rona mós povu nia preokupasaun iha baze. Sábadu fim da semana ne'e, iha Ataúro, Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho hatete, selebrasaun loron nasionál sira labele konsentra de'it iha Dili, maibé tenke selebra mós iha área rurais. No selebrasaun Loron Nasionál Feto tinan ne'e hala'o iha munisípiu Ataúro, ho intensaun atu fó hanoin hikas eroína sira-nia luta ne'ebé uluk sira halo, hodi ohin loron Timor hetan independénsia. Nia informa, loloos Loron Nasionál Feto ne'e komemora iha loron 3 Novembru ne'e, maibé tanba ema hotu okupadu ho loron finadu nian, nune'e governu deside muda fali no foin selebra ohin hamutuk ho parseiru sira iha Ataúro. Ao mesmo tempo, rona mós povu nia preokupasaun liuhusi halo diálogu. Ba ita-boot sira, Sekretáriu Estadu Igualdade ohin mai selebra Loron Feto Nasionál, loron 3 de Novembru iha Ataúro, tanba ami hanoin katak selebrasaun sira, loron nasionál, loron internasionál, ita presiza lori sai husi Dili. Ita labele konsentra de'it ita-nia atividades selebrasaun sira iha, ka atividade selebratóriu sira iha de'it nasionál, mas ita tenke, presiza hahú ona lori ba iha áreas rurais, ba iha postu ka administrativu sira para hodi bele selebra ho komunidade sira, hodi bele haree besik liután, no mós rona besik liután komunidade sira-nia preokupasaun, komunidade sira-nia, hodi haree besik liután problema reál iha komunidade sira. Ne'ebé ita-boot sira haree katak, sin, Portantu, selebrasaun Loron Nasionál Feto iha Ataúro ne'e hahú ho misa iha Parókia Ataúro. Hafoin de misa, ekipa CI, PNTL, F-FDTL, inklui sarani sira, lori ai-funan ba kaer iha semitériu Cruz Boot, ne'ebé lokaliza iha suku Maumeta, Vila Verde, área Mutiara. Hotu tiha, kontinua ho atividade halo diálogu ho komunidade Ataúro. Enkuantu totál orsamentu ba selebrasaun Loron Nasionál Feto tinan ne'e hamutuk dolar rihun 16 iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Administrativu Ataúro, Mateus Bele, apresia no fó parabéns ba inan feto sira ne'ebé komemora Loron Nasionál Feto. Dona boot ho raga. Ne'ebé ba oin ami sei promove Ataúro mós ne'e la uza plástiku ba loja. Ne'ebé ami hakarak komitmentu Ataúro zero plástiku liuhusi atu ba merkadu, ba loja uza bote hotu. Ne'ebé, ida-ne'e oportunidade ida para ami halakon plástiku iha Ataúro, no promove identidade Ataúro, inklui hamoris mós ekonomia ita-nia inan feto sira. Ne'ebé, ha'u ohin ba mai mós, ha'u sei uza de'it kohe. Iha eventu boot ohin hamriik uza kohe, signifika ita-nia inan sira-nia produtu ba oin, ita sei promove. Tanba ita-nia Ataúro sai fatin destinatóriu turístiku, ne'ebé orsida ami-nia bainaka sira, espesiál ne'e ba inan feto sira, favór ida bele hola bote ba. Ne'e para aban fila ba Dili karik hola buat ruma karik tau ikan mara ruma saja uza bote. Nah, hende osan toba ami-nia komunidade inan feto sira tau. Ha'u hanoin, ha'u-nia mensajen mak ne'e, dala ida tan obrigadu ba hotu-hotu nia atensaun. Viva Feto Forte Timor-Leste! Viva Feto Forte Ataúro! Reportajen Amelia Babo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.